Ula d 10000-nni yellan di lǧib-iw ruḥent. Ukren-ak-ten. Lɛesker. Ya weddi susem keččini. Nekk lkuca ẓedment fell-as am terẓin. Ulac acu ǧǧan iṣeḥḥa daxel. Ak qqaren ad tt-xellṣen lmujahidin. Mujahidin ad ffren ɣur-i di lkuca, lukan mačči d leɣwayeḍ. Meɛna d acu ara txedmeḍ? Ad n-isdebdeb Ṛebbi u xlaṣ. Wan s lmunker-agi ara xeddmen ara teḥbes lgirra. Jmaɛ liman ar d wagi i yernun zzit i tmes. Lameɛna nekkni i yenṭerren, nekkni d acu nexdem bac ad naweḍ ɣer tmermit-agi? Smeɛ, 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 Sidi Ɛli, wagi mačči d lweqt n leɛyaḍ. Aql-aɣ gar ifassen-nsen. Tezem tsusmi d ṣṣber. D acu-t wa? Kečč ur tesɛiḍ ara nnif. Kečč mačči d azayri. Nekk aql-i d amɣar. Ar ass-a, jmaɛ liman ma kecmen sya ma ffɣen sya. Kečč ur k-d-teggri ara tudert. Iɛedda lweqt-ik, aql-ak tɛaceḍ di lfayda. Inna lwaldin yemma-s n tudert-agi tɛaceḍ keččini, ddel d lmizirya. Irḥem baba-k, anda tessneḍ wagi keččini? Ur tettqisi ara a Mmi Arezqi, lǧar-iw, cwi yetqelleq cwiya. Ah, cwiya kan, aḥay, aḥay. Ya ɛemmi Arezqi, tura anda nella? Ah, ar ɣur-sen. Wwin-aɣ-d seg ṣṣbeḥ, ǧǧan-aɣ dagi am wulli. Ur ɣ-d-sfehmen, ur d-hedren yid-neɣ. U lmakla fkan-awen-d cwiya. Ah, ɣef 12 swaswa. Leǧwaz uzemmur, rnan-aɣ-d cclaḍa, yellan d ula s lmeɛjun. Ah, dayen, fehmeɣ-k, fehmeɣ-k. Amek a ɛemmi Arezqi, wwin-k-id? Ata tettwaliḍ a mmi, i keččini d anwa-k? Ur k-ɛqileɣ ara. C'est mon fils. Wagi d mmi. Anda-t? Mmi-k yemmut. Yemmut? Allah yerḥmu. Il n'est pas mort. Il va mourir. Va mourir. Les frères le recherchent. Nous voulons le protéger. Ah, c'est une bonne idée. Protégez-le, protégez-le. Bac ad t-nḥudd, ilaq ad aɣ-d-tiniḍ anda-t, anda yella. Ça suffit ! Nous le recherchons. Mais qu'est-ce qu'il a fait, mon fils, mon lieutenant ? Ton fils a tué, c'est un assassin. Ah ! Ah, s'il a tué mon lieutenant, il faut l'arrêter, c'est comme ça. Iban ad t-id-neṭṭef. Pas de temps à perdre, dis-moi où il est. Je ne sais pas, mon lieutenant. Ils sont venus à la boulangerie. Ils ont tout fouillé, ils ont rien trouvé. Ur yeffir ara ɣur-k. Atan deg umkan nniḍen. Mi teẓriḍ anida i truḥeḍ ad t-id-teṭṭfeḍ, acu ara tettraǧuḍ? Kan tettraǧuḍ ad ɣ-tawiḍ ɣur-s. Il veut rien savoir, mon lieutenant. Je ne sais pas où il est, mon lieutenant. Mon fils est grand, il a des moustaches, il est vacciné. Je vais te vacciner contre le mensonge, moi, tu vas voir. Mais pourquoi il a tué ? Peut-être pour voler. Ton fils est un chef terroriste. Ah, yemma. Acu keččini, belleɛ aqemmuc-ik, tessneḍ-t? La, leɛmer-iw ur t-walaɣ, tessneḍ-iyi? La, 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 la. Acu k-nniɣ, leɛmer-iw ur t-walaɣ. Pour la dernière fois, dis-moi où il se cache. Je ne sais pas, mon lieutenant, je ne sais pas. Ini-asen-d ay Arezqi, atan akka zun. Hu, kečč meqqreḍ di leɛmer, ur tebɣiḍ ara ad temmteḍ deg umkan-is. Uma yella mmi-k d aderwic, ur tderwiceḍ ara yid-s. Ɣurren-aneɣ, leɛben yis-neɣ medden am mmi-k. Bɣan ad ssufɣen Fransa. S wacu ara tt-ssufɣen? S leɛjer. Ulac d acu sɛan. Ssneɣ-ten. Lliɣ yid-sen. Tura aql-ak akked wi? Anɛam, aql-i akked lḥeqq. U kečč ilaq ad tiliḍ akked-neɣ, am nekk. Ad rseɣ tacekkart. Kkseɣ ddiqa, a mmi, ur zmireɣ ara.